Jotonon sare kaham tei ani video nai tongnai rok no ma koi jao naina sikang video naina sikang skip ta khaidi skip khayawai naidi tei jara katal nai tongnai ani video no subscribe khaya tongnai khai rodi tini watui thagwai ang guri mani naibidi belai tini watui phaiye gari tip rok maya uno no phaiye ang guri tongkha lama rok belai kepek belai ne watui phaimani bagui samung humung rok bo tangui malaya tei berai mania tui rok busuk tor khang no phunugana nai tongdi norok ketorok tui kupung tong baksa watui phaimani belai ne problem mangi thangkha ani bagui gari tip rok bo kam khamaya tei public khani tei ini bahana hati khaga khai thik mate khaimaya abal baguna belai watui kabang wajak tini gorogo om hai kemang wakah kemang tei hati sawa khanya ni sesama tei samai dia watui bang awak lar wong ke to tui to resi nogro lomi tongni sa nogro nawi iko naidi pukri rok tui lom tui tongbai kha haike nagotla rok bo lomui ja khoroksa hingkhe nogro lomjagui tongbai o tui bo torkha ne himani yakrai bo tui kifili tongkha gari rok chawi tongoro doi laimaya watui problem ni bagui oro kalai phamana ya khang no Nino mo kotor mang tongkha ini mesin kotor naik tangli naik mana itu haknya motor kai kono amo ko putih nila mo ni naik di jadi sinai thujak khakhinka ni video no like tei subscribe khai ridi tei bell icon no sini ridi jotono no hambai।